Devant vous un quoi ? Un zèbre, vous l'avez reconnu. E, teie te hōʻē ʻanimara, tē vai ra i mua ia tātou. Alors, c'est un animal assez spécial, hein, vous le voyez, beaucoup de rayures. ʻAnimara taʻa ʻē roa. Un zèbre. Te tēpera. Marche pas. Voilà encore un autre zèbre. Là, c'est un couple. Te tahi ā hōhoʻa nō niʻa i te ʻanimara. E piti. Alors, en Israël, I ʻĪteraʻera. À Gaza, dans la ville de Gaza, I roto i te ʻoire nō Tata. Il y a un petit zoo. Tē vai ra te hōʻē vāhi vairaʻa ʻanimara. Et ben, ce zoo attire beaucoup l'attention des enfants. E te vairaʻa o te mau ʻanimara e ʻume nei i te mau tamariʻi. Et dans ce zoo, on trouve aussi des zèbres, deux zèbres. E i roto i te vairaʻa ʻanimara, e ʻitehia e piti te nau ʻanimara te tēpera. Mais voilà qu'un jour, eh bien, vous savez qu'il y a une guerre qui ne cesse pas entre les Palestiniens et les Israéliens. E, ʻia tae i te hōʻē mahana, ʻua ʻite maitaʻi tātou i te fifi i roto i te mau taʻata nō te mau ʻāti Paretetina e tō ʻĪteraʻera, te fifi taputō noa nei rātou. Il y a eu, bien, ce jour-là, une bombe qui est tombée pas loin du zoo. E ʻua topa mai te hōʻē tūpita e tei ātea roa i te vāhi vairaʻa o te mau ʻanimara. Et les deux zèbres ont été tués. E ʻua pohe teie nau ʻanimara toʻopiti. Et dans 3 mois, eh bien, le zoo allait réouvrir parce que c'est les vacances. E taime faʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa teie, e toru ʻāvaʻe i muri mai, e matara faʻahou te vāhi faʻaʻiteʻiteraʻa ʻanimara. Alors, le propriétaire du zoo était très, très embêté. E te fatu o teie nei vāhi faʻaʻiteʻiteraʻa ʻanimara, ʻua peʻapeʻa roa ʻoia. Un zèbre coûte à peu près 4 millions. E hōʻē ʻanimara mai te tēpera, e maha ia mirioni hōʻē. Et il lui faut deux zèbres. E piti nau ʻanimara mai teie atu. Alors il a réfléchi, comment est-ce que je vais faire ? ʻUa feruri te taʻata, nā ʻō aʻera, e nāhea rā vau i teie nei. Et voilà, comme ça, il eut une idée. E tupu mai ra te tahi manaʻo i roto iāna. Et voici à quoi il a pensé. E teie te manaʻo i tupu mai. Alors, qu'est-ce qu'on voit là devant ? E aha tā ʻoutou e ʻite mai nei i mua? Eh bien, il s'est procuré deux ânes. E ʻua hoʻo mai ʻoia e piti ʻāteni. Et il est allé chercher du tape et de la peinture noire. E ʻua rave mai te tape, e te pēni ʻereʻere. Et il a commencé à peindre l'âne. E ʻua haʻamata i te pēni i te ʻāteni, i te nau ʻāteni. Et voilà, notre zèbre. E rā, ʻua roaʻa mai te ʻanimara. Et vous voyez, les enfants, ils sont contents. ʻIte mai tātou, ʻoaʻoa roa te mau tamariʻi. Un âne qui a imité un zèbre. ʻĀteni ʻo tei faʻahōhoʻa i te hōʻē tēpera. Ça nous fait sourire, n'est-ce pas ? E hōʻata riʻi tātou, e ʻere ānei? D'ailleurs, les enfants étaient très heureux parce qu'ils ont monté aussi ce zèbre. ʻIte mai tātou e ʻoaʻoa roa tō te mau tamariʻi, nō te mea ʻua paʻuma atoʻa rātou i niʻa i te ʻanimara. Comme d'habitude, comme l'activité du zoo faisait. Mai tei mātauhia te mau tereraʻa o te faʻanahoraʻa i roto i te vāhi faʻaʻiteʻiteraʻa ʻanimara. Mais ce n'était pas un zèbre. Teie rā, e ʻere teie te tēpera mau. Je disais tout à l'heure que ça nous fait sourire. E tē parau ra vau i nā ʻō nei ē, e hōʻata riʻi tātou i teie hōhoʻa. Mais ce que nous allons entendre maintenant, Te mea rā tā tātou e faʻaroʻo mai i teie nei. J'espère que ça va nous aussi nous faire sourire. Tē tiʻaturi nei au ē, e faʻaʻata atoʻa te reira ia tātou. Et nous devons prier le Seigneur pour que ce message puisse nous aider. E pure tātou i te Atua, ʻia nehenehe teie parau ʻia tauturu ia tātou. À l'imiter. E ʻia rave tātou i tōna hōhoʻa. Imitez donc Dieu. E rave mai te hōhoʻa o te Atua. Imitez donc Dieu. Rave mai te hōhoʻa. E rave mai tā te Atua. Prions le Seigneur. Pure tātou. Oui, Seigneur, tu nous appelles à t'imiter. ʻOia mau e te Fatu, ʻua piʻi ʻoe ia mātou ʻia rave mai tā ʻoe i rave na. En cette heure fatidique qui nous reste. I roto i teie hora e toe nei ia mātou. Seigneur, tu reviens bientôt et nous le savons. E ʻua fātata ʻoe i te hoʻi mai, e ʻua ʻite pāʻatoʻa mātou. T'avons-nous commencé à t'imiter ? ʻUa ʻōmua ānei mātou i te rave mai tā ʻoe i rave na? Saint-Esprit, nous avons besoin de toi maintenant. E te Vārua o te Atua, ʻo tē hinaʻaro nei mātou iā ʻoe i teie taime. Afin de nous donner la force d'ouvrir notre cœur à toi. Hōroʻa mai i te pūai ʻia hohora mātou i tō mātou ʻāʻau nō ʻoe. Et de mettre en application ce que tu veux nous enseigner ce matin. E i te faʻaʻohiparaʻa i te parau tā ʻoe hinaʻaro e haʻapiʻi ia mātou i teie poʻipoʻi. Au nom de Jésus. Nā roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. Imitez donc Dieu. E rave mai te Atua. Imitez donc Dieu comme des enfants bien-aimés. Mai te tahi mau tamariʻi ra ʻo tei haʻapiʻi maitaʻi. Et vivez dans l'amour tout comme le Christ. E here, ʻa ora i roto i te here, mai tā te Metia i here. Aussi nous a aimés et s'est livré lui-même à Dieu pour nous en offrande. E i te hōroʻaraʻa mai iāna iho ei tūtia nō tātou. Et en sacrifice comme un parfum de bonne odeur. Ei tūtia hauʻa maitaʻi. Est-ce que c'est facile d'imiter Dieu ? Mea ʻōhie ānei i te raveraʻa mai, i te faʻahōhoʻaraʻa mai tā te Atua i rave? Pouvons-nous imiter Dieu ? Nehenehe ānei tātou e rave mai tā te Atua i rave? Comment pouvons-nous imiter Dieu ? ʻAore rā, nāhea tātou i te rave mai tā te Atua e hinaʻaro ʻia rave tātou? Nous avons la réponse dans le verset. Teie te pāhonoraʻa i roto i tā tātou ʻīrava. Tout comme Christ. Mai te Metia atoʻa. C'est lui notre modèle. ʻOia tā tātou hiʻoraʻa. C'est lui le premier qui a imité Dieu. Nō te mea, ʻua rave na ʻoia nā mua roa i te faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa mai. Donc, suivons le modèle. E peʻe tātou i te hōhoʻa o tāna i rave. Devrais-je imiter Dieu qui est mon créateur ? E au ānei iāʻu ʻia rave i te hōhoʻa tā te Atua, ʻoia hoʻi te Atua poiete? Et vous savez quoi ? ʻUa ʻite ānei ʻoutou e aha ra? Le Saint-Esprit vient maintenant. Tē haere mai nei te Vārua o te Atua i teie nei. Et il vous dit à vos oreilles. E tē parau ra i tō ʻoutou pae tariʻa. Oui, tu devrais. ʻOia, e au iā ʻoe ʻia rave i te reira. Oui, tu devrais imiter Dieu. ʻOia, e au, e tano iā ʻoe ʻia rave mai te hōhoʻa o te Atua. Nous allons voir ensemble cette invitation à imiter Dieu. E hiʻo mai tātou e hitu nau taʻahiraʻa e au ai iā tātou ʻia rave i te hōhoʻa o te Atua. Notre première invitation à imiter Dieu se trouve dans Lévitique au chapitre 11, le verset 44 et 45. E te hiʻoraʻa mātāmua tei roto ia i te Levitiko i te pene 11, mai te ʻīrava 44 tae roa atu i te ʻīrava 45. Que nous dit le verset ? E aha tā te ʻīrava e parau nei? Soyez saints. ʻIa moʻa ʻoutou. Car je suis saint. Nō te mea tē moʻa nei au. Soyez saints, car je suis saint. ʻIa moʻa ʻoutou nō te mea tē moʻa nei au. Nous trouvons aussi un texte qui ressemble dans la même chose que celui-ci, 1 Pierre chapitre 1, versets 15 et 16. E ʻite atoʻahia e ʻoutou teie ʻīrava i roto i te Petero 1, te pene 1, ʻīrava 15, tae roa atu i te ʻīrava 16. La sainteté, c'est ce que nous avons étudié dans notre école du sabbat cette semaine. E te haʻamoʻaraʻa ʻo tā tātou ia e tuatāpapa mai i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i te roaraʻa o te hepetoma. Deuxième imitation. Te piti o te hōhoʻa tā tātou e rave. Matthieu chapitre 5, verset 48. Mataio i te pene 5, ʻīrava 48. Soyez parfaits. ʻIa maitaʻi ʻoutou. Comme votre Père céleste est parfait. Mai tō ʻoutou Metua i te ao ra i maitaʻi ai. Troisième imitation. Te toru o te faʻahōhoʻaraʻa. Luc chapitre 6, verset 36. Ruta te pene 6, ʻīrava 36. Soyez pleins de bonté. ʻIa rahi tō ʻoutou maitaʻi. Comme votre Père l'est aussi. Mai tō ʻoutou Metua i te ao ra. Quatrième imitation. Te maha o te faʻahōhoʻaraʻa. 1 Timothée chapitre 4, verset 8. Timoteo 1, te pene 4, ʻīrava 8. Exerce-toi plutôt à la piété. E faʻaʻohipa iā ʻoe i roto i te paietiraʻa. Exerce-toi à la piété. Faʻaʻohipa iā ʻoe i roto i te paietiraʻa. Passe du temps dans l'adoration. ʻA rave, hōroʻa tō ʻoe taime i roto i te haʻamoriraʻa. Dans la dévotion, dans la vénération. I te haʻamoriraʻa, i te faʻateiteiraʻa, i te faʻahaʻehaʻaraʻa iā ʻoe. Dans un culte agréable à Dieu. I roto i te hōʻē pureraʻa ʻo tē auhia mai e te Atua. Avons-nous commencé à imiter Dieu de cette manière ? ʻUa haʻamata ānei tātou i te faʻahōhoʻa iā tātou mai te Atua ra, mai teie aʻe te hōhoʻa? Est-ce que nous commençons à prendre conscience ? Tē feruri ra ānei, tē māramarama ra ānei tātou i teie taime? La sainteté de Dieu, vous pouvez être saints, vous êtes saints. Te moʻaraʻa, ʻia riro ʻoutou feiā moʻa mai te Atua i moʻa ra. Dieu est parfait, vous êtes parfaits. E maitaʻi te Atua, ʻia maitaʻi ʻoutou mai te Atua i maitaʻi. Dieu est plein de bonté, vous êtes pleins de bonté. E maitaʻi rahi tō te Atua, e maitaʻi rahi atoʻa tō ʻoutou. Cinquième imitation. Te pae o te faʻahōhoʻaraʻa. 1 Pierre, chapitre 2, verset 21. Petero 1, te pene 2, ʻīrava 21. Pardon. Vous devez suivre ses traces. E au ia ʻoutou ʻia peʻe i tōna mau taʻahiraʻa. Eh oui, lorsque vous faites une randonnée, vous n'allez pas tracer votre chemin s'il y a déjà un chemin qui existe. ʻIa haere ʻoutou nā te mouʻa, ʻua rēnihia te tahi ʻēʻa, ʻeiaha ʻoutou e hāmani faʻahou i tō ʻoutou ʻēʻa. C'est comme aussi le chemin que Jésus a tracé devant nous. ʻOia atoʻa te ʻēʻa tā Ietu i vaiiho mai nā tātou. Suivre ses traces. ʻIa peʻe tātou i tōna mau taʻahiraʻa. Sixième invitation. Te ono o te faʻahōhoʻaraʻa. 1 Jean chapitre 2, verset 6, marchez comme lui a marché. Ioane 1, te pene 2, ʻīrava 6, ʻa haere mai tā Ietu i haere. Comment Jésus a marché ? Mea nāhea tō Ietu haereraʻa? Droit. Mea haere ʻāfaro. Il s'est détourné ni à droite, ni à gauche. ʻAita i hipa i te pae ʻaui, i te pae ʻatau. Mais droit. ʻUa haere ʻāfaro rā i roto i tōna oraraʻa. Et c'est comme cela que nous devons aussi le faire. E au atoʻa ia tātou ʻia nā reira i roto i tō tātou oraraʻa. Imiter Jésus dans ses démarches, dans sa démarche. E ʻia faʻahōhoʻa tātou ia tātou mai tā Ietu i ora na. Et notre dernière invitation à imiter Dieu, Apocalypse chapitre 14, verset 4. E te faʻahōhoʻaraʻa hopeʻa, ʻApotarupo, pene 14, ʻīrava 4. Vous devez, nous, E au ia ʻoutou, tātou. La dernière génération Te uʻi hopeʻa. Des enfants de Dieu. Te mau tamariʻi a te Atua. Suivre l'agneau partout où il va. I te peʻe i te ʻārenio i te mau vāhi atoʻa tāna e haere nei. Et on continue le verset, au verset 5. E te ʻīrava 5. Et dans leur bouche, il ne s'est pas trouvé de mensonge. E i roto i tō rātou mau vaha, e ʻaore roa i ʻitehia te haʻavare. Apparemment, imiter Dieu, c'est être comme Dieu. ʻIa hiʻohia, e faʻahōhoʻaraʻa mai te Atua, e au ia ei tamariʻi, ʻia riro tātou ei tamariʻi nā te Atua. Suivre l'agneau partout où il va, et dans leur bouche, il ne s'est point trouvé de mensonge. I te peʻeraʻa i te ʻārenio, i te mau vāhi atoʻa tāna e haere nei, e i roto i tō rātou mau vaha, ʻaita roa i ʻitehia te haʻavare. Chers frères et sœurs, Mau taeaʻe, mau tuahine. C'est dans le contexte du réveil de la réforme que nous vous annonçons ce message. Tei roto i te faʻanahoraʻa nō te araraʻa, e nō te faʻaʻāpīraʻa, faʻatae atu ai teie parau. Et je remercie le Seigneur pour la circulaire que nous venons de recevoir de la part de la mission. Haʻamāuruuru nei au i te Fatu nō te parau, nō te rata haʻati o tā tātou i fānaʻo aʻe nei. Sommes-nous conscients que Jésus revient ? Tē māramarama ra ānei tātou ē tē hoʻi mai nei ʻo Ietu? Et que nous devons imiter Dieu avant son retour. E au ia tātou ʻia faʻahōhoʻa i te oraraʻa o tā Ietu i ora na i te haʻamanaʻoraʻa i te hoʻi mai ra ʻo Ietu. Avant de vous montrer ce passage, Hou tātou e taiʻo mai ai teie nei parau. C'est un passage qui est quand même effrayant. E parau huru teimaha. Ça nous concerne directement. Nō te mea nō tātou teie parau. Mais nous devons le savoir. E au ra ia tātou ʻia ʻite i taua mau parau ra. Tragédie des siècles à la page 461. I roto i te puta Tragédie des siècles, i te ʻapi 461. Voilà ce qui est écrit. Pendant que le jugement s'instruit dans le ciel, ʻA tupu noa ai te haʻavāraʻa i roto i te raʻi. Et que les fautes des croyants repentants s'effacent des registres célestes, E faʻaʻorehia ai te mau hapa atoʻa, te feiā o te tiʻaturi o te faʻaʻī ra. Il faut que sur la terre, E au, i te ao nei, le peuple de Dieu te pupu taʻata o te Atua, renonce définitivement au péché. ʻIa vaiiho hopeʻa roa, hope roa i te hara. Est-ce qu'il y a certains qui ont déjà lu ce texte ? Tē vai ra ānei i rotopū ia ʻoutou i taiʻo nei i teie mau parau nei? Pendant que le jugement se passe au ciel, et nous sommes dans le temps de jugement, ʻA tupu noa ai te haʻavāraʻa i niʻa i te raʻi, e tei roto tātou i taua anotau ra, te tau nō te haʻavāraʻa. Alors que nos livres sont ouverts, E ʻua ʻiritihia te mau puta. Les livres de nos vies, Te puta nō tō tātou oraraʻa. Et alors que nous commençons la confession de nos fautes, E tē faʻaʻī ra tātou i tā tātou mau hara. Et simultanément nos péchés sont effacés. E ʻua faʻaʻore-atoʻa-hia i taua atoʻa taime ra tā tātou mau hara. Mais il faut que le peuple de Dieu renonce définitivement au péché. E au rā te pupu taʻata o te Atua ʻia vaiiho hope roa i te hara. Et alors que cela se fait, cette œuvre s'accomplit, ʻA tupu ai taua ʻohipa ra. Eh bien, les disciples de Jésus seront prêts pour son retour. Te mau pipi a Ietu, ʻua ineine rātou nō tōna hoʻiraʻa mai. Je prie le Seigneur pour que chacun de nous commençons à l'imiter. Tē pure nei au i te Fatu ʻia nehenehe tātou i haʻamata i te peʻe i te mau faʻaueraʻa a te Atua. Et que chacun de nous renonce maintenant, définitivement, et prenons la décision maintenant de renoncer au péché. E ʻia faʻaoti tātou i teie taime i te vaiiho hope roa i te parau nō te hara. Est-ce facile ? Mea ʻōhie ānei? Ouvrons nos Bibles dans le livre de 2 Corinthiens au chapitre 7. ʻIti mai tātou i tā tātou Pīpīria i roto i te Torinetia piti, i te pene 7. Le verset 1. I te ʻīrava 1. Nous lisons. Tē taiʻo ra tātou. Puisque nous avons de telles promesses, E teie nei e mau here, tei ia tātou taua mau maitaʻi i parauhia mai ra. Purifions-nous de toute souillure de la chair et de l'esprit. E tāmāhua tātou ia tātou iho i te mau ʻiviʻi atoʻa o te tino e te vārua. En portant la sainteté à son achèvement dans la crainte de Dieu. Mā te faʻatupu hua i te maitaʻi, i te mataʻuraʻa atu i te Atua. C'est un appel. E piʻiraʻa teie. C'est un appel E piʻiraʻa. À venir dans la sainteté de Dieu. ʻIa tomo tātou i roto i te moʻaraʻa o te Atua. Dans sa crainte. Notre processus de sainteté a commencé. Te ʻohipa o te haʻamoʻaraʻa, ʻua ʻōmua te reira faʻanahoraʻa. Mais nous devons achever cela. E ora ia tātou ʻia faʻaoti i taua ʻohipa ra. Et comment faire pour arriver à son achèvement ? E nāhea rā tātou ʻa tae atu ai i te hopeʻa o taua faʻanahoraʻa ra? Eh bien, c'est tous les jours qu'il faut se mettre sur nos genoux au pied de la croix de Jésus. E au ia tātou i te mau mahana atoʻa e tere nei, e tuʻu i tō tātou turi i mua i te tātauro o Ietu. Tous les jours, nous avons besoin de lui. Te mau mahana atoʻa, e au ia tātou ʻia piʻi, nō te mea, e au ia tātou ʻia hiaʻai iāna. Afin de pouvoir imiter Dieu. ʻIa nehenehe tātou ʻia peʻe i te Atua. Je vais vous donner maintenant cinq raisons pour lesquelles, eh bien, nous devons montrer que ce texte est un texte qui, comment dire, qui nous interpelle. E hōroʻa atu au e pae mau tumu, nō te haʻapāpūraʻa i teie parau ē, nō tātou mau ā, teie parau. La première raison. Te tumu mātāmua. Je sais que j'ai besoin de Jésus. ʻUa ʻite au ē, tē hiaʻai nei au ia Ietu. Mon cœur est partagé. Teie rā, ʻua vāhihia tōʻu ʻāʻau. Je tolère le mal. Tē fāriʻi nei au i te ʻino. Qui menace de détruire ma spiritualité. E vāvāhi nei i tōʻu moʻaraʻa, haʻamoʻaraʻa. Et qui va éclipser toute la beauté et l'intérêt. E haʻamoʻe atu i te nehenehe e te faufaʻa. De ce livre sacré. I te parau moʻa a te Atua. Première raison. Te tumu mātāmua ïa. Deuxième. Te piti. Je reconnais que c'est dans ma nature pécheresse. ʻUa ʻite au ē, tei roto i tōʻu nātura hara. De jalouser les autres. I te pohehaeraʻa i te tahi pae. Et de les trouver sans cesse en défaut. E i te tiʻaraʻa pinepine atu i roto i te hape. Oui, Seigneur. C'est de mon mari que tu parles. ʻOia mau e te Fatu, nō tāʻu tāne tā ʻoe. C'est de mes enfants que tu parles. ʻO tāʻu mau tamariʻi tā ʻoe e parau ra. C'est du pasteur. ʻO te ʻorometua. C'est du diacre. ʻO te tiʻatono. C'est des jeunes. ʻO te feiā ʻāpī. Ou c'est celui qui est derrière moi. ʻAore rā te taʻata pahi muri mai iāʻu. Et Dieu te dit, non, c'est de toi que je parle. Tē parau mai ra te Fatu ē, ʻere, nō ʻoe teie parau. C'est de toi que je parle. Nō ʻoe teie parau. Troisième raison. Te toru o te tumu. Je reconnais que mon cœur est rempli de méchanceté. ʻUa ʻite au ē, ʻua rahi te ʻino i roto i tōʻu ʻāʻau. Quatrième raison. Te maha o te tumu. Je sais qu'il est difficile pour moi, ʻUa ʻite au ē mea ʻere te mea ʻōhie nōʻu. Moi qui me sens spirituellement en sécurité, ʻO vau e tiʻaturi nei ē i te pae faʻaroʻo, i te pae vārua, ʻua pāruruhia vau. Et je me crois riche en connaissances. E ʻua ʻite au e faufaʻa rahi e vai ra i roto i tōʻu feruriraʻa. D'accepter ce message qui dénonce mes péchés. E fāriʻi i teie parau e faʻahapa mai ra i tāʻu mau hapa. Et me montre finalement mon état de dénuement spirituel. E faʻaʻite mai ra i tōʻu huru mau, tōʻu huru faufaʻa ʻore i te pae vārua. Il sera difficile de faire réaliser cela dans ma vie. E mea ʻere te mea ʻōhie i te faʻatupu i teie parau i roto i tōʻu oraraʻa. Mais c'est l'objectif à atteindre. Teie rā te tītauraʻa e au ia tātou ʻia tāpae i reira. Et Dieu, lui, ne laissera pas son Église dans cet état. ʻEita te Atua e vaiiho i tāna ʻĒtārētia i roto i te reira faʻanahoraʻa. Nous sommes avisés. ʻUa faʻaarahia tātou. C'est notre objectif. Teie tā tātou tītauraʻa. Et Dieu, lui, sera là pour nous aider. E te Atua e tiʻa mai ā ʻoia nō te tauturu ia tātou ʻia tāpae i te reira. À l'imiter. ʻIa nehenehe tātou ʻia peʻe iāna, ʻia rave mai tāna. Et cinquième, dernière raison. E te pae o te tumu. Je suis conscient de la justification. ʻUa ʻite au i te parau nō te faʻaparautiʻaraʻa. Qui est le salut de mon âme. ʻOia hoʻi te ora o tōʻu vārua. Cette âme perdue. Teie vārua ʻua moʻe. Afin qu'elle puisse obtenir la sanctification. ʻIa nehenehe teie vārua o tei moʻe, ʻia ora i roto i te haʻamoʻaraʻa. Et par la sanctification, e nā roto i te haʻamoʻaraʻa, la glorification qui est la vie éternelle. I te faʻahanahanaraʻa, ʻoia hoʻi te parau nō te ora mure ʻore. Oui, chers amis, c'est notre objectif final, la glorification de notre corps mortel. Hoa here mā, teie tā tātou tītauraʻa hopeʻa, ʻia faʻahanahanahia tātou, tō Ietu hoʻiraʻa mai. Je vous invite à ouvrir votre Bible encore pour un autre texte dans 1 Pierre chapitre 4, verset 1. Petero 1 i te pene 4, ʻīrava 1. Oui, il est possible, il est possible de renoncer définitivement au péché. 1 Pierre chapitre 4, verset 1. Petero 1 i te pene 4, ʻīrava 1. Nous pouvons lire ceci. E taiʻo tātou i teie. Ainsi donc, puisque le Christ a souffert dans la chair, vous aussi. E au mau here ē, e faʻaroʻo atoʻa atu i te mau vārua atoʻa e tāmata ra i taua mau vārua ra. Vous aussi, armez-vous de la même pensée. ʻOutou atoʻa ʻa rave te feruriraʻa i roto ia ʻoutou. Car celui qui a souffert dans la chair en a fini avec le péché. ʻO tei ora i te autaʻaraʻa i roto i te tino, ʻua oti te parau nō te hara iāna. Et qu'est-ce que Paul est en train de dire ici ? E aha tā Pauro e faʻahiti ra i ʻō nei? Il parle du Christ. Tē faʻahiti ra ʻoia i te parau nō te Metia. Il a souffert dans la chair. ʻUa auta na ʻoia, ʻua māuiui na ʻoia i roto i tōna tino. Qu'est-ce qu'il est en train de me dire ? Jésus est mort parce qu'il a péché ? Tē parau mai ra ʻoia ē ʻua hara na ʻo Ietu. Il est mort en souffrant sur la croix. ʻUa pohe ʻoia nō te mea ʻua māuiui ʻoia i niʻa i te tātauro. Non, Paul n'est pas en train de nous dire cela ce matin. ʻAita ʻo Pauro e parau mai ra ia tātou i te reira. De quoi Jésus est-il mort ? E aha te pohe o Ietu? Il est mort de la souffrance de la tentation. ʻUa pohe ʻoia i te māuiui nō te tāmataraʻa. Il a préféré mourir que d'être tenté. ʻUa fāriʻi ʻoia ʻia pohe, ʻia ʻore rā ʻoia i tāmatahia. Il a préféré mourir que de tomber dans la tentation. ʻUa fāriʻi ʻoia ʻia pohe i te hiʻa i roto i te tāmataraʻa. C'est de cette mort que Jésus en est mort. I taua pohe ra tō Ietu pohe. Rappelez-vous, Père, je remets mon esprit entre tes mains. Haʻamanaʻo na tātou ē, e tōʻu Metua i te ao ra, tē hōroʻa nei au i tōʻu ora i roto i tō ʻoe rima. Physiquement, il a senti à peine cette souffrance. Mai te mea ra i te pae tino, ʻua iti te māuiui tāna e amo nei. Mais d'être tenté, la tentation, c'est là qu'il a ressenti le plus fort. Te tāmataraʻa rā, te reira te vāhi tāna i faʻaruru maitaʻi. C'était pas la première fois sur la croix, non. E ʻere nō te taime mātāmua i niʻa i te tātauro. Mais tous les jours, Jésus a souffert de cette souffrance. I te mau mahana atoʻa nō te mea ʻua māuiui ʻoia i taua māuiui ra. De tomber dans la tentation. ʻIa topa i roto i te tāmataraʻa. Et est-ce qu'il est tombé ? ʻUa topa ānei ʻoia? Non. ʻAita. Non. ʻAita. Ainsi donc, puisque le Christ a souffert dans la chair, vous aussi armez-vous de la même pensée. ʻOutou atoʻa, e au ia ʻoutou ʻia rave i te manaʻo i vai ra i roto ia Ietu. Car Jésus qui a souffert dans la chair en a fini avec le péché. Nō te mea ʻo Ietu ʻo tei māuiui nei i roto i tōna tino, ʻua oti te parau nō te hara iāna. Car celui qui a souffert dans la chair en a fini aussi avec le péché. ʻOia ʻo tei autae i roto i te parau o tōna tino, ʻua oti atoʻa te parau nō te hara iāna. Lorsque vous pouvez résister à la tentation de tomber dans le péché, ʻIa nehenehe tātou ʻia tiʻa pāpū i mua i te tāmataraʻa o te hara, vous êtes vainqueur comme Jésus. ʻUa upoʻotiʻa ʻoutou mai iā Ietu i upoʻotiʻa na. Mais est-ce possible ? Nehenehe ānei te faʻanahoraʻa ʻia tupu? Pouvons-nous résister au mal sans chuter ? Nehenehe ānei tātou e ʻaro i te ʻino mā te ʻore e hiʻa? Avant de vous montrer ce texte, Hou tātou e taiʻo mai ai i teie mau parau. Voici un autre verset. Teie ā te tahi ʻīrava. Hébreux chapitre 5, verset 11. Hepera i te pene 5, ʻīrava 11. Et nous allons voir qu'il est possible, il est possible, oui, E ʻite mai tātou e nehenehe tātou de ne point tomber dans la tentation. e tiʻa pāpū mā te ʻore e topa i roto i te tāmataraʻa. Hébreux chapitre 5, verset 8. Hepera i te pene 5, ʻīrava 8. Et nous pouvons lire ceci. E taiʻo tātou. Tout fils qu'il était, E tamaiti noa iho hoʻi ʻoia. il a appris l'obéissance par ce qu'il a souffert. ʻIte ʻoia i te auraro i tōna ra mau pohe. Tout fils qu'il était, I tōna tiʻaraʻa tamariʻi. Jésus. C'est ʻO Ietu. de lui qu'on parle ici. Nō Ietu te parau. Il a appris l'obéissance par ce qu'il a souffert. ʻUa haʻapiʻi ʻoia i te auraro nō te mea ʻua māuiui noa ʻoia. C'est dans la souffrance que Jésus a appris à obéir à Dieu. Tei roto i te pohe, tei roto i te autaʻa tō Ietu haʻapiʻiraʻa i te auraro i te Atua. Et il en est sorti vainqueur. E ʻua tiʻa mai ʻoia mai te tahi taʻata. Et c'est aussi dans la souffrance que nous devons apprendre à obéir à Dieu. E tei roto atoʻa i te pohe, i te māuiui, e haʻapiʻi ai tātou i te auraro i te Atua. Ne rouspétons pas. ʻEiaha tātou e ʻomuʻomu. Il ne faut pas dire : Seigneur, pourquoi, pourquoi ? ʻEiaha tātou e tāmau noa i te parau, e te Fatu, nō te aha, nō te aha, nō te aha. Jésus a obéi dans la souffrance. ʻUa auraro Ietu i roto i te māuiui. Voici le texte que je voulais vous montrer. Teie te mau parau tā hinaʻaro e faʻaʻite atu ia ʻoutou. Prier, c'est ce que l'on fait tous les jours. ʻA pure, tā tātou e rave nei i te mau mahana atoʻa. Rendre culte à Dieu. ʻA hōroʻa i te taime pureraʻa i te Atua. Témoigner. Faʻaʻite, paraparau i te parau. Mais quand le diable vous tourmente, ʻIa tāmata mai rā te tiaporo ia ʻoutou. Quand chaque cellule de votre corps crie à cause du péché, ʻIa piʻi te mau mero atoʻa o tō ʻoutou tino nō te hara. Quand vos hormones déversées dans le sang et intervenant directement dans votre équilibre psychologique et physiologique. E ʻia ō te mau mero atoʻa i roto i tō ʻoutou toto e faʻaʻohipa i te vai maitaʻiraʻa i roto i te pae o te feruriraʻa, i te pae o te tino. Et vos appétits qui vous procurent un bien-être naturel. E tō ʻoutou mau hiaʻai e faʻatupu i te hiaʻai mau o te hinaʻarohia i te tino. Et que vos passions commencent à s'évaporer de vos pores. E tō ʻoutou mau hiaʻai atoʻa i te hia ʻia matara mai mai roto mai i tō ʻoutou mau ʻiri. Bien, lorsque vous êtes dans cet état-là, tout ce que vous pouvez faire, c'est quoi ? E ʻia tae ʻoutou i te reira faito, tā ʻoutou e nehenehe i te rave. C'est de vous réclamer des promesses de Dieu et de les saisir par la foi. I te piʻiraʻa i te mau parau fafau a te Atua e i te mau pāpū i te reira mau parau fafau. Parce qu'à l'instant, cette foi a été mise à nu et a été refroidie. Nō te mea, taua mau faʻaroʻo ra, ʻua tuʻuhia e ʻua haʻatoʻetoʻehia i mua i te aro o te taʻata. Vous aurez de terribles moments d'agonie. E māuiui pūai tō ʻoutou, e autā pūai ʻoutou i taua taime. Vos nerfs seront tendus au maximum. E tō tō ʻoutou mau auā. Et vous pensez que vous êtes en train de mourir. E manaʻo ʻoutou ē tē pohe atu ra ʻoutou. Puis, Teie rā. Juste au moment où vous ne pouvez plus supporter, I te taime ʻoutou e ʻore ai e nehenehe faʻahou i te amo i te reira. Eh bien, la tentation passera. E peʻe atu te tāmataraʻa. Et par la puissance de Jésus-Christ, E nā roto i te pūai o Ietu Metia, son honneur et sa gloire, tōna hanahana e tōna mana. Tu te réjouiras de ta victoire au nom du Seigneur. E ʻoaʻoa ʻoe i te upoʻotiʻaraʻa nā roto i te iʻoa o te Fatu. Et ça se termine par Jude, verset 24, qui peut vous empêcher de tomber dans le mal. Mai te pāpaʻihia e Iuta ʻīrava 24, e ʻore e vaiiho iā ʻoe ʻia topa i roto i te ʻino. Chers amis, oui, nous pouvons résister au mal et ne point tomber. ʻOia mau, hoa here mā, nehenehe tātou e mau pāpū i mua i te ʻino ʻia ʻore tātou ʻia topa. Mais voilà ce qui se passe quand le mal arrive, quand la tentation arrive. Teie rā te ʻohipa e tupu ʻia fā mai te ʻino e te mau tāmataraʻa. Résistons. E mau pāpū tātou. Résistons. E pātoʻi ana. Parce que Jésus connaît notre degré de force. ʻUa ʻite ʻo Ietu te fāito o tō tātou pūai. Et quand il verra que on ne pourra plus supporter davantage, ʻIa ʻite aʻe ʻoia ē, ʻeita e roaʻa faʻahou ia tātou i te horomaʻi i te reira tāmataraʻa. La tentation passera. E peʻe ʻē atu taua tāmataraʻa. Et on va crier à Jésus, merci Seigneur. E piʻi ai tātou i te Fatu, iā Ietu, māuruuru e te Fatu. Merci de m'avoir délivré de cette tentation. Māuruuru i te tātararaʻa mai iāʻu mai roto mai i taua tāmataraʻa ra. C'est un petit peu la description de Jésus sur la croix. Hōhoʻa teie nō te huru o Ietu i niʻa i te tātauro. Et c'est de ça qu'il a souffert. E nō taua māuiui, nō taua autā ra i autāhia e Ietu. De ne point tomber dans la tentation du péché. ʻIa ʻore ʻia topa i roto i te tāmataraʻa o te hara. Je dis amen. Parau nei au ē amen. Je dis amen pour ça. Parau nei au ē amen nō teie mau parau. Et maintenant, je suis convaincu que le Seigneur est avec moi, est avec chacun de nous. E ʻua tiʻaturi au i teie taime, tei pīhaʻi iho Ietu ia tātou tātaʻitahi. Il peut m'empêcher de tomber dans le mal. Nō te mea, nehenehe ʻōna e pāruru iāʻu, ʻia ʻore ʻia topa i roto i te ʻino. Examine attentivement ton cœur à la lumière de l'éternité. E hiʻo maitaʻi i tō ʻāʻau i mua i te māramarama o te parau nō te tau e a muri atu. Ne dissimule rien à ton examen. ʻEiaha ʻoe e haʻamoʻe noa aʻe i te hōʻē noa aʻe tuhaʻa i roto i tā ʻoe hiʻopoʻaraʻa. Recherche. ʻA ʻimi. Recherche comme pour ta vie. ʻA ʻimi mai tō ʻoe ora ra. Et dénonce tes péchés. E ʻa faʻaʻite i tā ʻoe mau hara. Porte un jugement sur toi. ʻA faʻatupu i tō ʻoe haʻavāraʻa i niʻa iā ʻoe iho. Réclame le sang purificateur de Jésus-Christ pour les enlever. ʻA piʻi i te toto nō te tāmāraʻa o Ietu Metia nō te tāmā i te reira. Ne te jette pas de fleurs en cherchant des excuses. ʻEiaha ʻoe e tāora i te mau tiare nō te ʻimiraʻa i te mau ʻōtoheraʻa. Qu'est-ce qu'on dit par là ? E aha te auraʻa o teie parau? Comment vas-tu ce matin ? E aha tō ʻoe huru i teie poʻipoʻi? Et je dis, Seigneur, ça va. Tē parau nei au e te Fatu ē, maitaʻi. Tu vas bien ? Oui, ça va, Seigneur. E, maitaʻi, maitaʻi te Fatu. Alors que ça va pas. I te parau mau ra, e ʻere hoʻi te mea maitaʻi. Je cherche des excuses. Tē ʻimi ra vau i te mau ʻōtoheraʻa. Non, non, non. Le Seigneur connaît notre cœur. ʻUa ʻite te Fatu i tō tātou mau ʻāʻau. Soyons sincères. E au ia tātou ʻia faʻaʻite maitaʻi. Soyons honnêtes envers nous-mêmes. E au ia tātou ʻia faʻaʻite maitaʻi ia tātou iho. Et c'est alors, au moment où tu reconnaîtras que tu es un pécheur, I te taime e ʻite ai ʻoe e taʻata hara mau ā ʻoe. Eh ben, c'est là que tu te jetteras au pied de la croix de Jésus. I reira ʻoe e tuʻu ai iā ʻoe i te pae ʻāvae o te tātauro o Ietu. Et Jésus t'accepte. E fāriʻi Ietu iā ʻoe. Aussi souillé que tu es. Te viʻiviʻiraʻa tō ʻoe huru. Et il te lavera dans son sang. Nāna e tāmā iā ʻoe i tōna toto. Il te purifiera de toute pollution. E nāna e tāmā iā ʻoe i te mau ʻino atoʻa. Et tu feras partie de nouveau de la société des anges célestes. E riro atu ai ʻoe nā roto i te hōʻē tino ʻāpī, te mau merahi o te raʻi. Dans un pur et harmonieux ciel. I roto i te māraʻa e te tere maitaʻiraʻa o te raʻi. Voilà, mes chers frères et sœurs, Teie mau taeaʻe, mau tuahine. L'appel de notre Seigneur ce matin. Te piʻiraʻa tō tātou Fatu i teie poʻipoʻi. De l'imiter. ʻIa peʻe tātou. Soyez saints comme il est saint. ʻIa moʻa tātou mai iāna i moʻa ra. Soyez parfaits comme il est parfait. ʻIa maitaʻi tātou mai iāna i maitaʻi ra. Soyez pleins de bonté comme il est plein de bonté. ʻIa ʻī tātou i te maitaʻi mai iā tātou i ʻī atoʻa i te maitaʻi. Exerçons-nous à la piété. E faʻaʻohipa anaʻe tātou i te piety. Suivons ses traces. E peʻe tātou i tōna mau taʻahiraʻa. Marchons comme Jésus a marché. E haere tātou mai iā Ietu i haere. Suivons l'agneau. E peʻe tātou i te ʻarenio. Et dans nos bouches ne se trouvera point de mensonge. E i roto i tō tātou mau vaha, eʻita roa e ʻitehia te haʻavare. Que le Seigneur nous bénisse. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Fatu ia tātou. Que le Seigneur nous accorde son esprit tous les jours. ʻIa hōroʻa mai te Fatu i tōna vārua ia tātou i te mau mahana atoʻa. Et il nous l'a déjà accordé. E ʻua hōroʻa aʻena mai ʻoia i te reira. Mais ouvrons nos cœurs à recevoir l'esprit. E ʻiriti tō tātou mau ʻāʻau ʻia fāriʻi i te vārua o te Atua i roto ia tātou. Avec beaucoup d'humilité. Mā te haʻehaʻa rahi. Que le nom de Dieu soit glorifié. E ʻia faʻateiteihia te iʻoa o te Atua. Amen. Amen.